Hola, profe Noé, ¿cómo estás? Hoy vengo a contarte un tema muy interesante en nuestro club de teatro, Avanti Teatro. Hola, profe Panchito, muy bien, gracias. Cuéntame, yo quiero conocer más sobre este tema. Cuéntame, Panchito. Sí, profe Noé, te lo voy a contar sobre todos los efectos y sonidos que podemos crear desde nuestro hogar, como efectos especiales, efectos de sonido, que nos ayudará a tener unas lindas presentaciones dentro de nuestras obras de teatro. Qué lindo este tema, profe Panchito, me ha gustado mucho. Ahora vamos todos, chicos, a conocer más sobre esto. Los efectos de sonido nos ayudan a presentar y a dar una mejora en nuestras obras de teatro para hacerles más realistas. Sí, Panchito, con sonidos podemos interactuar de una mejor manera con nuestro público. Por ejemplo, si nos disfrazamos de animalitos, podemos colocar unos sonidos de animales o de un bosque. O con tu voz propia puedes hacer los sonidos de animales. Muy bien, chicos y chicas, recuerden que los sonidos los podemos crear dentro de nuestro hogar, con objetos o cosas que tenemos a nuestro alrededor. Por ejemplo, podemos crear los sonidos de un aplauso, los sonidos de la lluvia, los sonidos de una rana, los sonidos que tú desees, buscando muchos materiales que tenemos dentro de nuestro hogar. Vamos a aprenderlos en Avanti Teatro. Hasta la próxima clase, chicos. Gracias por estar presentes. Chao.